Toman Aelan hemi wan smol aelan stret long wes kos Malekula. Ripot hemi kamaot se aelan ya hemi neva gat saplae blong fres wota sistem. Gudfala wota we oli stap karem nomo hemi ren wota stret long taem blong hevi ren. Mo long taem blong El Nino hemi wan bigfala jalenj. Long wan saening we hemi bin tekem ples long Tusde long wik ya, stret long Dipatmen blong Wota, i lukim ambasada blong Japan mo akting daerekta jeneral blong Ministri blong Land, oli saenem wan projek blong tanem solwota i go long gudfala wota. Ambasada blong Japan hemi talem se gavman blong Japan bae hemi givim ful fokas blong hem long grasrut level mo sapotem ol lokol komuniti. Government of Japan has decided to provide assistance through its grant assistance for grassroots human security projects. We provide the desalination system, which has a capacity of up to 200 litre per hour drinking water from seawater, to tanks and shed for the system. It is our great pleasure to be able to support some 400 local people to overcome the difficulties they have been faced by ensuring safe drinking water for their daily needs through this project. We've witnessed another signing. Akting Daerekta Jeneral blong Ministri blong Land hemi talem tangkiu long gavman blong Japan, mo hemi talem se projek ya bae hemi benefitim ova long 400 pipol blong aelan blong Toman. And for the water sector, our target is to reach 100% coverage for access to safe drinking water. So the Ministry of Lands and Natural Resources will continue to partner, will continue to sustain and maintain the bond that we have established several years back to continue into developing water sector in Vanuatu. VBTC News hemi toktok wetem eria administreta blong Saot Wes Malekula mo hemi talem se projek ya bae hemi wan bigfala help long komuniti. So taem we i gat just right after long wan cyclone, mostly ol wota sistem oli contaminated, so ol pipol oli nid long gat access long safe drinking water. So bae yumi save yusum Toman wota sistem ya, hemi olsem wan source we yumi save saplaem tu long ol komuniti long just right after long disaster. Fes wota projek we Japan hemi bin statem hemi long Fau komuniti long East Malekula, we i lukim gavman blong Japan hemi givim 20 milian vatu i go long konstraksen blong wota saplae. Patience Mawa, VBTC News.